Бүгін Астанада А-студия тобының ән қуаты атты кеші өтеді. Әртістер Экспо 2017 халықаралық көрмесіне арнайы бірегей шоу дайындады. Су, жер, от пен желдің күшін біріктіріп бай. Ән қуатын көрермен назарына сұнбақ. Кеше топтың ең үздік туындылары орындалып, анимацияланған эпизодтармен, биімен ерекше дыбыс және жарық әсерлерімен ұштасады. Бұл шоу топтың 30 жылдық мерейтойына арналған. Әншілердің айтуынша, мерейтойды туған жерде атап өтудің жөні бөлек. Астанада Астана концерттер тамыздың 15 мен 20 аралығында өтеді. Ал бос уақытында әртістер болашақтың технологияларымен танысу үшін көрме павильондарын аралауға арнамақ.